Sabri kardeşimiz ile Ercan kardeşimiz şu anda uzun bir tahta getirdiler. Bunu havuza saracağız. Ve köpek bu tahta basıp bu havuzdan kurtulacak. Evet. Vur gele. Selaim Bey. Vur o tarafa, vur o tarafa. Bak oğlum tahta orada. Hadi orada çıkıyorum hadi. Git lan. Vur tarafa git sana. Vur tarafa. Ya git oğlum tahta orada bin git. Hadi yavrum. Hadi oğlum sür işte çıksın sus. Hadi yavrum. Lan çık. Hadi. Evet şu anda köpeği kurtarma operasyonu başladı. Vur oradan vur gelir. Tahta basar çıkarım. Yürü. Lan tahtayı görmüyor musunuz? Tahta bas git ha. Hadi oğlum hadi git. Yürü. Hadi. Yürü. Git oğlum git tahta orada hadi. Bekle sen uyandı gel ha. Evet havuza düşen bir köpeği kurtarma operasyonu biraz sonra başarıyla sonuçlanacak. Tahtamızı koyduk havuzun yanına. Git oğlum git lan orada lan. Lan yürü oğlum tahta orada lan yürü lan. Abi biri de orada dursun ki vura. Aha. Ha gördü gidiyor. Evet gördü. Tahtaya bas gel oğlum gel. Lan geri gel tahtaya bas lan. Gördü. Evet kurtarma operasyonu başladı. Ve başarıyla sonuçlandı. Çok geçmiş olsun. Baskil belediyemize, itfaiyemize teşekkür ediyoruz. Bir hayvanı kurtarmış olduk. Hayvan özgürlüğüne